Rishi tui bulai toglai onglamani abo katal kokya. Phasalni sarikni jorago Suchitra Debborma mungui khoroksa bukhukjukno bwsai Dinesh Debborma chuak nungui sarik jorago butok khlaiui bihikno sakhamnogo admit khlaina nango. Koktuma saimankha bwsai Dinesh Debborma belaino Rishi tikrak sal burum burumno chuak nungui bihik Suchitra Debbormano butok khlaimani phekba first salni sarigo Suchitra Debbormano abo haikeno butok khlaikha bokrok phati rigi thui nokhormani yagulo Suchitra Debbormano puila mungia kami sakham nogo rohor phano sak belai deramani bagui khwai hangkorni sakham nogo rohorna nangkha abono ongkha chini tipra sarongni mangpli nainedi chini chumi tibini o mangpligo khoroksa nukhung khatani Rishi tilai bulai bahaike sakham nogo klaina nangkha diri report chumi tv Mana sabu? Mana ni mau tweet bor nama ni? Siapa tahu nggak? Oh jet ni gonji buat tweet nama ni, mau bor ni tweet nama ni? Nin bung kah? Nin para kah? Hoi.